Assalamualaikum Bapak, selamat siang. Perkenalkan, saya perawat Emily Tio. Dengan Bapak siapa di sini? Dengan Bapak Iksan. Baik, Bapak Iksan. Baik, Bapak Iksan, saya perawat yang bertugas pada hari ini. Saya akan membantu Bapak melakukan batu efektif. Jadi tujuan batu efektif ini untuk menghilangkan secret di tenggorokan Bapak. Dan tindakan ini tidak akan terasa menyakitkan dan hanya membutuhkan waktu selama 3 menit. Baik Bapak ikuti instruksi dari saya ya. Baik. Yang pertama, tarik nafas dalam-dalam, hembuskan Pak. Tarik nafas. Tindakan batu efektif yang bertujuan apa sih? Tarik nafas dalam-dalam, tahan dalam Pak. Hembuskan secara kencang. Jadi Bapak, apakah tenggorokan Bapak sudah merasa lebih lega? Baik Pak, itu saja dari saya izin untuk pamit. Jika Bapak membutuhkan bantuan saya, Bapak bisa mencet tombol notification yang ada di samping Bapak. Saya permisi Pak.